Andika kwa Kiswahili. Write in Swahili. Andika kwa Kiswahili. Tafadhali soma. Please read. Tafadhali soma. Kumbuka. Remember. Kumbuka. Mnakumbuka. Remember, plural. Mnakumbuka. Jaribu. Try. Jaribu. Tena. Again. Tena. Jaribu tena. Try again. Jaribu tena. Tafadhali jaribu. Please try. Tafadhali jaribu. Karibu. Welcome. Karibu. Tafadhali fungua mlango. Please open the door. Tafadhali fungua mlango. Tafadhali funga mlango. Please close the door. Tafadhali funga mlango. Tafadhali keti. Please sit. Tafadhali keti. Crying ni nini kwa Kiswahili? What is crying in Kiswahili? Crying ni nini kwa Kiswahili? Tafsiri. Translate. Tafsiri. Chemsha bongo. Brain teaser. Chemsha bongo. Sijui. I do not know. Sijui. Kwaheri. Bye. Kwaheri. Kwaheri, tutaonana kesho. Goodbye, hope to see you tomorrow. Kwaheri, tutaonana kesho. Kwaheri, tutaonana baadaye. Goodbye, hope to see you later. Kwaheri, tutaonana baadaye. Asante, thank you. Asante. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Njoo. Come. Njoo. Tafadhali njoo. Please come. Tafadhali njoo. Samahani. Samahani. Pardon. Samahani. Samahani. Excuse me. Samahani. Samahani mwalimu, nina swali. Excuse me teacher, I have a question. Samahani mwalimu, nina swali. Haraka. Fast. Haraka. Tafadhali ongea haraka. Tafadhali ongea haraka. Please speak quicker. Tafadhali ongea haraka. Vizuri. Good. Vizuri. Vizuri sana. Very good. Vizuri sana. Wewe ni mzuri. You are good. Wewe ni mzuri. Kazi nzuri. Good work. Kazi nzuri. Kazi ya nyumbani. Homework. Kazi ya nyumbani. Jana tulisoma nini?